Ikamata video ya msiku lalero mukhala mutadziwa mbiri ya Bob Marley, dolo komanso katakwe amene nyimbo zake mpaka na lero zimamveka ndi mphamvu ngati adakali moyo. Koma funso ndikumati Bob Marley ndi ndani? Zinachita bwanji associate nyimbo zake ndi chi Rasta? Kodi iyeyu moyo wake ankakhala otani? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kumapeto kwa video iyi mukhala mutadziwa mbiri ya Bob Marley, komanso mukhala mutadziwa ma awadi amene iyeyo analandira, komanso nkhani zakuti moyo wake onkayenda motani. Ndiye tisanayambe chitani subscribe, tiyeni tione kuti ziyamba motani. Bob Marley amene dzina lake lenileni linali Robert Nesta Marley anabadwa pa 6 February mchaka cha 1945. Iyeyo anabadwira ku Jamaica mu mzinda wotchedwa 9 Mile, ndipo anaphunzira skulu yake pa skulu ina yotchedwa Stephen O.H. yomwe panopa imadziwika ndi dzina lopereka ulemu kwa Bob Marley kuitchula kuti Bob Marley Primary and Junior High School. Bob Marley anayamba kuimba mchaka cha 1963 pamene iyeyo anapanga gulu lawo la ana achichepere momwe kunali Bob Marley, Peter Tosh komanso Bunny Wailer, lomwe analitchula kuti The Wailer. Mchaka cha 1965 anatulusa albamu yawo yotchedwa The Wailing Wailer yomwe munali nyimbo ija yotchedwa One Love, ndipo gulu limeneli limayimba nyimbo za chamba cha reggae, ndiponso linali gulu lokhalo limene linali kukweza mayimbidwe a reggae, ndipo iwowa anatulusa ma albamu okwana 11 pamene anapanga mgwirizano ndi Island Records. Anasintha dzina iyeyo ndikukhala Bob Marley and Wailers. Anapeza zida zamphamvu. Iwowa anayamba kupeka nyimbo motengera ndi zida zimene anali nazo, ndipo iwowa anayasa moto mzaka za ma 1960 kufikira ma 70s pamene Bob Marley anayamba kutchulidwa kuti Rastafari. Pa nthawi imeneyi Bob Marley anasamukira ku London, kumenenso anali atatulusa albamu ija yotchedwa The Best of Wailer mchaka cha 1971. Apatu zinali kuti Bob Marley and Wailer anali atayamba kudziwika pa international kuzera mu mgwirizano wawo ndi Island Record, pamene iwowa anawapanga support maulendo awo ammashow osiyanasiyana mu albamu yotchedwa Catch Fire and Burning imene inatuluka mchaka cha 1973. Gulu ili litatha, Bob Marley anatulusa albamu yotchedwa Naked Dread mu chaka cha 1974, ndipo anthu ochuluka anayilandira bwino kwambiri albamu imeneyi. Pamene Bob Marley anali ku London anatulusa nyimbo yake yoyamba kuitulusira kunja kwa dziko la Jamaica. Nyimbo ija inali yotchedwa No Woman No Cry, ndipo nyimbo imeneyi inasatiridwa ndi albamu yapamwamba imene inatuluka ku America mchaka cha 1976 yotchedwa Rastaman Vibration imene inali mu top 50 pa Billboard. Patapita myezi yochepa, Bob Marley anapulumuka pa chiwembu chimene amafuna kuphedwa mu nthawi imeneyo ali kwawo ku Jamaica, zimene zimaonesa kuti zinali zokonzedwa ndi andale. Izi zinamuchitisa kuti achokeretu ku Jamaica kukakhala ku London, komenso anatulusira albamu ina yotchedwa Exodus. Ndipo mchaka cha 1977 Bob Marley anapezeka ndi kansa, ndipo anali kudwala. Anabatizidwa ngati membala wa Ethiopian Orthodox Church. Kansa inayamba kukulira ndipo inayamba kugwira chala chake chachikulu chakuphazi. Ma doctors anati angochidula, koma iyeyo anakana poganiza kuti zikhuza kariya yake yoyimba mayendedwe. Zinanso zimene mungadziwe ndi zinthu zakuti Bob Marley ankakonda kusewera mpira, ndipo bambo ake dzina lawo linali Novel Marley, ndipo mayi ake dzina linali Cindera Booker, pamene mkazi wake anali Rita Marley, ndipo iyeyo anali ndi ana okwana 6. Mayina awo Ziggy Marley, Cindera Marley, Stephen Marley, Serita Stewart komanso Sharon Marley. Rita Marley anadwalaponso stroke mchaka cha 2016, koma panopa anazitolera ndithu. Apa tiyeni tione kudwala kwa Bob Marley.
madokta atamuwuza kuti amupeza ndi kansa sanalole kuti achidule chala chake, ndipo iyeyo anakhala akuchitabe mashow chifukwa nthendayi inali itangoyamba kumene. Ndipo mchaka cha 1980 anatulutsa album yotchedwa Uprising pa 21 September mchaka cha 1980. Pa 21 September mchaka cha 1980 Bob Marley adakomoka pamene adali ku gym akulimbisa thupi, ndipo iyeyo atapita ku chipatala anapeza kuti kansa yafalikira mu ubongo wake, mapapu komanso impsyo yake, ndipo kansa inafikapo kuti yamugwira kwambiri. mashow ake onse osatira anapezeka kuno kuti alepheresedwa. Iyeyo anamtengera ku chipatala chotchedwa Joseph Isel ku Germany, kumene iyeyo amayenereka kulandira thandizo lapaderadera yomwe mbali ina inali yokhuza kumulesa zakudya zina, zakumwa komanso mankhwala ena. Patapita miyezi yokwana 8 osaoneka kusintha kwenikweni, Bob Marley anabuka ndege kubwerera ku Jamaica, ndipo ali mkati mwa ulendo matenda anakulira, ndipo anasintha ulendo kukhala opita ku Miami ku chipatala chotchedwa Cedars of Lebanon Hospital, imene panopa ndi University of Miami Hospital. Bob Marley anamwalira pa 11 May mchaka cha 1981, nthawi ndikuti ali ndi zaka zokwana 36. Ndipo pa 21 May mchaka cha 1981 Bob Marley anayikidwa m'manda, ndipo izi zinachitika mosogoledwa ndi chipembedzo chake cha Ethiopia Orthodox komanso Rastafari kwawo komwe ku Jamaica. Ndipo m'bokosi mwake munayikidwa gitala yake ya Red imene inkadziwika ndi dzina la Red Gibson Les Paul, komanso munayikidwa Bible litasegulidwa pa Masalimo 23 paja pamene pali uthenga umene unalembedwa kuti Yehova ndiye m'busa wanga. Ndipo mkazi wake anayika mtengo komanso nthanga zachamba mkati mwa bokosiro, ndipo mawu ake omaliza kwa mwana wake anali oti on your way up take me up, on your way down don't let me down. Apa taona Bob Marley atamwalira. Bwanji mulole kuti tilowe mu part 2 mu video yake yomwe imene tikhale tikuona nkhani yokhuzana ndi zikhulupiriro komanso ma awadi a Bob Marley. Mu nthawi ino tikhala tikuona zina mwa zikhulupiriro za Bob Marley komanso ma awadi amene iyeyo wakhala akutenga mu nthawi yake, chotero tiyeni tipitirire kukhalabe limodzi. Bob Marley anali membala wa chikhulupiriro chachi Rastafari, chimene chinali chogwirizana kwambiri ndi nyimbo za reggae zimene ankayimba. Pokhala nawo membala wa Rastafari, Bob Marley anaona kuti Haile Selassie wa ku Ethiopia anali ngati mulungu kapena kuti Jah. Mu nthawi imeneyi Bob Marley anali Rastafari, ankathandizira kuti chamba kapena kuti ganja chivomerezedwe ponena kuti ma Rastafari amakhulupirira kuti chamba chimawathandiza kulingalira bwino. Bob Marley anayamba kusuta chamba pamene iyeyo anachoka ku mpingo wa Catholic kupita ku Rastafari mu chaka cha 1966. Ndipo Bob Marley anamangidwa mu chaka cha 1968 atagwidwa ndi chamba, koma anapitizabe kugwiritsa ntchito ponena kuti ndi chikhulupiriro chawo chachipembedzo, ndipo iye anaonjezera kusuta ndithu chambacho. Pa nthawiyi zimaonesera kuti iyeyo ndi mmene alili basi, ndipo Bob Marley ananenanso kuti zimamuonesera zonse zimene wakhala akuchita zinthu zolakwika, kamba kakuti zimathandiza kulingalira modekha, moupeza komanso moganizira za chilengedwe cha Mulungu. Bob Marley amagwiritsa ntchito chamba kukhala ngati chinthu chimodzi mwa zinthu zofunikira kwambiri pogwirizana ndi Mulungu, ndipo iyeyo amati chamba chimapasa nzeru. Bob Marley amakhulupirira kuti anthu kunja kuno makamaka ku Africa amayenera kukhala anthu ogwirizana motengera ndi zikhulupiriro za Rastafari, kuti iwowa amakhulupirira mtendere, ndipo zina mwa nyimbo zake zimakhalabe zikukamba zinthu zolimbikitsa mtendere komanso kuti azungu apereke ufulu kwa ma Africans, ndipo amakamba izi motengera ndi ma speech a Marcus Garvey. Mnyimbo imene anatulutsa mu album ya Exodus, nyimbo yotchedwa Survival, Black Man's Redemption, amakamba zambiri zofotokoza ufulu wa ma Africans.
Bob Marley ananena kuti ufulu wa maiko aku Africa kuchokera m'manja mwa ulamuliro wa ku Ulaya ndi opambana kwambiri kwa anthu aku Africa, ndipo anthu amene ali kunja kwa Africa akuyenekano kuti iwowa apasidwe ufulu ndithu. Mu nyimbo yakuti African Unite, Bob Marley anakambamo zambiri zokhuzana ndi chikhumbokhumbo cha anthu onse aku Africa kuti abwere pamodzi komanso amenyane ndi babulo mmene munali ulamuliro wa ku Ulaya. Ndipo mu nyimbo yotchedwa Zimbabwe amalosera ku masulidwa kwa kontinenti ya Africa, ndipo imalimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu onse aku Africa komanso kunja kwa Africa. Bob Marley anatenga ma awadi ochuluka mu nthawi yake. Mwachisanzo iyeyo anatengapo Grammy Lifetime Achievement Award pa nyimbo ya One Love imene inatenga awadi ya Millennium ndi BBC. Mwachidule Bob Marley anatenga ma awadi oposa 20 mu nthawi yake, ndipo iyeyo amakonda galimoto ya mtundu wa BMW ponena kuti kwa iyeyo B amatanthauzira Bob, pamene M amayimirira Marley ndipo W amayimirira Wailers, like gulu lake loyambirira lija la Bob Marley and Wailers. Monga mmene talankhulira koyambirira kuja kuti iyeyo amakondanso mpira kamba kuti anali osewera wa mpira, ndipo Bob Marley ankasapota timu ya Tottenham Hotspur ndipo iyeyo ankafira osewera monga Pele. Bob Marley pofikira msiku lalero maiko ochuluka amamunyadirabe ngakhale iyeyo kulibe, ndipo bungwe la UNESCO linayika chamba cha reggae ngati chamba chimodzi chotetezedwa pa dziko lonse lapansi. Ndipo ku United Nations nthawi ina yake mchaka china chake anazasegulirapo msonkhano wa United Nations ndi nyimbo ya Bob Marley yotchedwa One Love. Ndi nyimbo iti ya Bob Marley imene mmayikonda. Ndikukhulupirira kuti mwaphunzira chinthu chatsopano chokhuzana ndi Bob Marley, koma bwanji nditakupemphani kuti muchite subscribe. Anabadwa monga nyamata koma kumwalira monga hero. Ngakhale musiku lalero papita zaka zoposera 80 kuchokera mu nthawi imene iyeyo anabadwa, nyimbo zake zidakakhalabe ndi legacy. Uthenga wake umamvekabe ngati wa new one. Dzina langa ndine Sam Mapita. Tiuzeni mbiri ya munthu amene mmafuna mutamva m'makomenti. Tisanamalize tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko. Is valakacha.com. Atafuna kusiwe, siko lose liku